Cher Romanache, je me suis souvenu, puis j'ai voulu oublier. Oublier pour perdre la mémoire de cet instant. Pour laisser défiler les images plutôt que les accrocher, les laisser s'envoler, pour que jamais elles ne reviennent. Vous étiez assis, vous pensiez, mais que pensiez-vous? Immédiatement je vous ai remarqué, le fallait-il? Vous avez fait mine de m'éviter. Votre regard s'est posé rapidement sur mes lèvres, votre menton s'est relevé, et d'un geste arrogant vous avez basculé votre tête sur le côté. Le fallait-il? Fallait-il que nous nous rencontrions? J'avais remarqué votre regard, votre allure. Vous étiez de passage, un passager sans nom. Puis rapidement, un ami nous a présentés. C'est à ce moment précis que vous m'avez dit que vous étiez de passage dans cette ville. Un passager sans destination précise, ça m'a plu. La destination n'a pas d'importance. Seul le mouvement compte. Et le mouvement que vous portiez dans votre allure donnait l'impression étrange d'une liberté, assumée, enracinée, le mouvement simple du vivant. Alors nous nous sommes mis à parler, de vous, de moi, et surtout des lieux qui semblaient à notre insu nous avoir réunis, dans une vie parallèle, où tous les croisements avaient semble-t-il été le point d'une rencontre possible. Cette coïncidence nous a semblé le signe de la force du destin, un destin qui aurait joué avec nos rencontres, et enfin, nous nous étions rencontrés. J'ai posé mon regard sur vos lèvres, entr'ouvertes, et les paroles ont défilé, et se sont envolées, comme des volutes de papillons. Elles ont hypnotisé mon âme, et j'ai dansé au son de votre voix. Le temps a passé, mais je me souviens. Je me souviens de cet instant, au bord de la terrasse, qui surplombait la grande avenue, qui traversait Madrid. Il faisait beau. Nos regards se sont croisés. Vous portiez une chemise bleue. Le bleu s'était étendu au ciel. Au fond, la sierra se détachait, orange. Je me souviens pour mieux me perdre. Je me perds pour mieux vous retrouver. Je vais laisser les impressions m'impressionner. Je vais laisser aux images le pouvoir qu'elles ont de porter en moi d'autres images et me laisser hanter par la présence de votre absence, jusqu'au point où je vais disparaître et me confondre avec l'instant pour que cet instant laisse naître d'autres possibles, à jamais en devenir. Cher Felipe, j'ai si peu confiance en moi, mais parfois j'aime me faire violence et me mettre dans des situations inconfortables qui me poussent dans mes retranchements et me font quelque part avancer. La première fois que nous nous sommes rencontrés, j'ai senti chez toi une retenue assez belle, assez délicate, qui m'a tout de suite charmé. Nous étions dans ta cuisine, tu préparais nos cafés et tu ne me regardais pas vraiment dans les yeux. Moi non plus d'ailleurs. Mais j'étais à la fois gêné et confiant. C'est toujours intimidant de rencontrer une nouvelle personne, non? Notre échange était fluide, mais tu as refusé de m'embrasser pour une vidéo, pour des raisons personnelles que tu m'as clairement exprimées. J'ai complètement accepté et compris ce refus, mais en sortant de chez toi, je n'ai pas pu m'empêcher de me demander, est-ce qu'il m'aurait embrassé sans cette vidéo? Est-ce qu'il en aurait eu envie? Et est-ce qu'il m'a trouvé désirable? C'est assez pathétique. Je me fais peur quand je suis comme ça, quand je m'abandonne à ce point au désir de l'autre. J'ai beaucoup réfléchi, et comme je suis très pudique, contrairement à ce que l'on pense, j'ai eu cette idée de lettre
pour t'exprimer ce que je ressens pour toi. Un prétexte un peu foireux aussi pour te revoir à nouveau et partager ce moment intime avec toi. Bien mieux qu'une séance de galoche et de baise, un moment juste avec toi où je prendrai, je l'espère, le courage de plonger mon regard dans le tien, sans pleurer, juste profiter de cette promiscuité entre nous qui me fait déjà accélérer mon rythme cardiaque. Je me fais peut-être de fausses idées, je fantasme, j'idéalise, je projette, tu peux appeler cela comme tu veux, mais une chose est sûre et certaine, l'immense curiosité que je ressens pour toi, je ne l'invente pas. Et comme je ne ressens pas cela chaque matin, cela me semblait important de te l'exprimer. T'exprimer aussi mon admiration pour ton immense talent, ton hypersensibilité et ta curiosité de la vie, qui m'a paru si évidente, à la seconde où j'ai passé le pas de ta porte et où ton chien m'a bondi dessus. Felipe, je crois que tu es beau. Je crois que tu es beau dans tous les sens du terme. Je n'attends rien, si ce n'est te connaître davantage.